Nih buat kalian yang tidurnya ngorok dan gak enak sama tetangga, gak enak sama teman tidur, mendingan kalian beli aja nih motep ini motep yang bisa ditempel di mulut kayak gini. Nah, itu bisa ngurangin ngoroknya kalian. Karena kan biasanya orang ngorok itu nafasnya dari mulut ya dan ketahan. Nah, kalian bisa coba bantu pakai ini nih. Nanti ditempel kayak gini di sini di mulut biar nafasnya itu auto lewat hidung. Harganya juga lagi ada harga promo, ini nggak sampai 50.000 dapat sebanyak ini nih teman-teman. Dapat sebanyak ini harganya bisa berubah sewaktu-waktu ya, dan stok promonya itu terbatas. Buat kalian yang mau cekot, langsung aja cekot di keranjang kiri bawah sekarang.